ciertas inquietudes que le hemos hecho llegar a la primera ministra y a su equipo, que viene a ser sobre los permisos que todos lo conocemos, ¿no? Las renovaciones, la renovación del pasaporte, que es lo que más nos interesa a nosotros, porque muchas veces tenemos que tener pasaporte vigente por lo regular para aplicar para la petición de los permisos. Después tenemos la preocupación de que los niños, los padres, por el problema de la enfermedad de la pandemia, no pueden reunir los 2.040 mensuales como requisito para buscar la renovación de los niños. Entonces, por lo consiguiente, eso trataría de traer un pequeño atraso. El otro punto que hemos conversado también es la inquietud de aquellas personas de 50 años que quedan sin empleo. ¿De qué manera el gobierno central podría colaborar o crear algún tipo de trabajo para esta persona o dar un adelanto de la pensión hasta que ellos puedan cobrar o tener un trabajo estable y automáticamente cesaría el adelanto de pensión y esperaría hasta los 65 o 67 años que la pensión le generaría? Y el último punto sería el problema de familia también, la reubicación familiar. Lo digo yo por propia experiencia, no es fácil inmigrar y que la familia comiencen, los padres quedan en un país, los hijos van a otro lugar a buscar nuevos horizontes. Entonces, eso también le dimos a conocer para evitar de que esto suceda dentro de la comunidad de Aruba. The meeting was very fruitful, and I had described the concern of the Filipinos in this island. We started first with a COVID measure, in which I believe that some of the Filipinos are not yet fully vaccinated. It's not only Filipinos, I think some of the Aruba is not fully vaccinated. Please have it done. We are going up, counting is going up. Do it and have a vaccination, please, to save yourself and to save us. Then we followed with regarding the permits that is still not being done fast as what we had expected. I know that Miss Kathy Pascal is doing her utmost to give it all for the benefit of you guys, those who are not yet legalized here in this country. We all will work together and just be patient, and we will get what we had aimed for. The third meeting that we had, the third topic was regarding the people that cannot get their Dutch passport. And as I said before, please just be patient. If there is something missing in your papers, ask someone or approach somebody who knows about this matter and have it straight up. There's nothing much better for you guys to have your Dutch passport. Then you are free and you will be in peace staying in this island. We all are Filipinos, but let's work for the benefit of our staying here in Aruba. We should be thankful for this island that give us an opportunity. E manera mi ta bisa, semper nos ta, si nos tin un punto ta mas fuerte nos ta papia, tocante di egalidat di haitianonan na Aruba, pasobra tin hopi haitiano. E algun di haitiano ta biba na Aruba e mas tempo, 15 of 20 aña, nan no ta haya un legalidat. E pasobra komunidat di haitianonan, nan tin forsa, nan por traha. Solamente nan falta e esun ku no ta legal, nan mester un legalidat pa sigui traha. Esei ta e punto mas fuerte nos ta papia riba esaki, ta e legalidat, pasobra tur haitianonan kier yega na un pais legalmente pa traha. Manera nos bo ta wak, mi ta wak asina, kos ta masha grandi mes. Na aña 2010, nos a haña ta meskos, pero esaki ta un tiki mas fuerte. Pero danki Dios el a pasa na otro siudat, tin palo grandi asina, e ta un tiki menos di morto. Pero te ainda nos tin 1400 algo morto. Por ta tin mas ta bai bin, pero 2010 ta kasi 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 mitar laga mi sa 1 miyon, kasi. Donk sa vle di, kasi 500 mil tabata morto 2010. Danki Dios te ainda nos no ta yega 1500 na awor aki. Pero hopi, hopi, hopi kas materialmente ta hopi difísil na siudat, na Okay, no ta bisa na sud di Haiti.